Mingsan dake aganatna sikenga Chief Minister-na, je mandekoba na·simang seokataibo, je mandekoba kam ka·achina na·simang didiataibo, anga kam ka·ja ong·ode, anga action ra·gen, anga nigen, sawa mancha na·simangni area-ora kam ka·jaenga, mai dakgipa MLA, mai dakgipa MDC, maina mancha indakgipa kamrangkora neglect ka·enga. Inggipakosa agan skie on·bo, maiba songni nokni manderangna. Knaiakotba? Uandake dakosa nama aro neglect ka·a gnang dake agangipa mandeko anga chaknaba man·ja, ra·chaknaba man·ja, niba nidiktela indakgipako, aro ia rakamba apsan, rakamba indake aganenga. Skangon maibara, maiba binai angjokchimna, salengara, ua MLA ong·miting somoion. No skul nok te·sa mangmangna LP skul nokna demand ka·nai ra·achim ine agane an·tangan. Uni ja·mano biade opposition-ni mandesa biade. Ada salengde knalo ambar salo parliament-chi re·angoba, bon·chong dikaigen biade parliament-on wilwilari ine minga agana. Ia neglect ka·a. Ia sawa NPP party-nin. Iarang neglect ka·enga indake dakgipa manderangko NPP party-oniko rikalboda, rikalat, gapakalatboda, mai dakana dakarangko donenga. Namakosa, nama candidate-ko rimbabo, kna dikan dakarangko lecture mariako knasode, chingna public-rangna knatojaro. Ma·sijok? Ripengrang, na·simang knana gita man·aha ia bradalni agangipa kattarangko. Ong·amo ong·ja, na·simangba cheke nina gita man·gen. Aro na·simang mai dake nika, na·simangba namenba knatime na·simangba chanchina gita man·gen ine anga na·simangkoba ka·donga. Aro na·simangko chakchike ia video-ko nisoanina pilakkon mitela. Da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Changgipino gipin video-ko ra·bataina gita sakantikon chakchike nisoanina mitelbejok.